สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˆ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui leh taˍ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ, oˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ k'awˇ chi leh awˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ a tcuhˉ loꞈ la ve awˬ yanˇ a tcuhˉ leh ve le, aˬ ma teˇ ca te chehˇ le k'oˆ k'o, a lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ceˇ meuˍ ve awˬ le, a hpuiˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ mvuhˇ hk'aw te leh chaw a hpuiˇ saˍ sai teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ la ve k'oˆ po htoˇ, mvuhˇ yeˬ la jaˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ g'awˬ tawˆ la ve aˉ hk'aw, ngaˇ naˍ riˍ hpaˆ htaiˇ gaˬ la ve le, gaˬ la leh kaꞈ teˇ pawˆ yaˇ paˍ ehˉ oˉ k'oˍ ca k'awꞈ suhˍ nyuˆ piˇ ve le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ Daˍviˆ aꞈ, oˉ k'oˍ ca nyuˆ piˇ leh, ngaˬ k'o eˬ shu aꞈ na uˉ teˇ te daꞈ chehˇ leh le, yaˇ paˍ ehˉ oˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ meh chi sehˉ nyuˆ piˇ ve law k'oˆ maˇ lo, hawˬ laˇ ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ hawˬ laˇ ve cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ e le yaˇ kaꞈ. A lo, ca dawˇ maˇ tawˆ le. Yaˇ g'awˬ hawˬ laˇ ve, oˉ k'oˍ chi sehˉ nyuˆ piˇ law k'oˆ ma le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ aꞈ, oˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ meh suhˉ awˬ k'oˍ liˇ yehˬ hpaw leh oˉ k'oˍ ca suhˍ nyuˆ piˇ te ve aˬ. Chi sehˉ nyuˆ piˇ ve law le hk'e te leh, chaw aˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la leh yaˇ kaꞈ pa jiꞈ suhˍ tawˆ piˇ law k'oˆ ma le, naˍ k'aˍ pui hk'e te leh, yaꞈ taw ve ceˇ yawˇ a lo hawˬ laˇ ve le, yaꞈ k'aw teˇ caˆ, yaꞈ kaꞈ cawˬ ehˉ haꞈ k'aˉ maˇ heˆ. Chi sehˉ nyuˆ piˇ law k'oˆ ma le, yawˇ chi oˉ k'oˍ mvuhˇ chi sehˉ maˇ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi le. Oˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ chi teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o maˇ k'e-o k'oˆ laˇ ve, ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ k'ai laˇ-o k'oˆ piˇ ve le, oˉ k'oˍ nyuˆ kuiˬ chi teˇ shaiˍ. Haꞈ k'aˉ cawˬ ehˉ meh yaꞈ kaꞈ, awˬ chawˇ aꞈ yaꞈ taw ve ceˇ, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ chaw aˉ paˍ ehˉ hpehꞈ la leh yaˇ kaꞈ a lo. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ yaˇ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve mehˍ le. Neˉ hui dawˇ k'o, oˉ k'oˍ mvuhˇ chi sehˉ ve chaw neˉ hui awˬ pon teˇ k'o daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ law k'o maˇ dawˇ cawˇ ve, yaˇ ve nyi ma kaꞈ, yaˇ ve nyi ma kaꞈ g'a dawˇ nyi piˇ ve le. Neˉ hui dawˇ cawˇ ve teˇ a yiˇ te maˇ hpehꞈ naˉ le. Neˉ hui chaw mawˇ nyi a k'o hk'e ceh dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ ve nyi ma heuˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ g'a na g'a piˇ ve naˉ le, g'a na piˇ ve le. Yaˇ ve awˬ lawn kaꞈ a yiˇ maˇ uiˍ k'oˆ leh hk'e te taˍ pehˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Yaˇ kaꞈ g'a na g'a piˇ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lo lo. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์ le, กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. A loˬ, yaꞈ puiˉ aˉ nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ sha k'oˆ yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ hawˍ laˇ leh, a loˬ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh a. A loˬ, mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ leh mvuhˇ yeˬ hkawˇ jaˇ ve k'o, a yehˇ yehˇ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le, laˬ kaꞈ laˬ maw jaˇ leh, iˉ kaˆ teuˇ ve htoˇ yaꞈ k'aw kaꞈ. A loˬ, hk'a caweh jaˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˆ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ vaiˇ jaˇ neˬ ngaˬ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn Facebook paˇ awˬ, teˇ hkui teˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaˇ paˍ ehˉ hawˍ laˇ jaˇ leh, ngaˬ hkanˍ nyi ma maˇ sha daꞈ k'oˆ yoˬ. Teˇ pawˆ k'o k'oˍ nyuˇ kuiˬ chi teˇ saiˍ maˇ suhˍ k'ai piˇ-oˬ. Yawˇ law sho k'oˆ piˇ a ve ceˇ hk'e te leh, hk'e te nyuˆ piˇ naˍ maˇ suhˍ, yawˇ k'oˆ leh chi sehˉ nyuˆ laˇ ve k'oˆ te ve. A loˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, yaꞈ puiˉ haˆ. A lo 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 lo. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh a, po htoˇ ceˇ maˬ k'oˆ mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ. Yaꞈ puiˉ hk'e le leh a mawˬ jaw. Mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ. Laˬ kaꞈ laˬ maw jaˇ ve k'o, teˇ hkui tiˉ laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Laˬ maw jaˇ leh, iˉ kaˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a luˉ yaꞈ e maˇ gaˬ ve a. Hk'e te leh, iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve le. Coˬ hawˇ yaꞈ k'awꞈ k'awꞈ yaꞈ e ve law k'o kaꞈ le, po htoˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ a lo kawˆ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ ngaˬ sa taˇ tcuhˉ yuˬ taˇ maˇ peuˬ laˇ leh. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Nawˬ hui kaꞈ law maˇ taˍ hehˉ le. Sa taˇ maˇ yuˬ taˆ peuˬ leh, haꞈ maˇ g'a paoˉ laˇ ve taˇ diˇ laˇ heˆ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh sa taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hello. Hoˇ. Oˇ, awˬ hk'e awˬ bon jaˇ. Eˬ, awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ, awˬ hk'e, awˬ hk'e. Eˬ mehˍ, eˬ mehˍ. Eˬ, awˬ hk'e, awˬ bon jaˇ mehˍ a piˇ-oˬ. Eˬ, awˬ bon jaˇ, eˬ, awˬ bon jaˇ. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn โทรศัพท์ te leh hto laˇ haˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˇ tcuhˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ luˇ piˇ กดติดตาม le follow ju lu k'o ehˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, 5 ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ 7 hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh awˬ 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ haˉ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 13 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ 14 nyi taˍ leh 17 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, ภาคอีสาน awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh awˬ hawˉ teˇ taw taˍ leh กรุงเทพ hpawˇ yaꞈ nyi taˍ leh le 17 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ 1 meˆ taˍ leh 2 meˆ hk'e iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ le 14 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 14 nyi taˍ leh 19 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le ngaˬ hui ceˇ ma ve awˬ hk'aw lo toˉ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ขอโทษ Yaꞈ puiˉ haˉ le, 4 naˍ riˍ htaˇ le mvuhˇ yeˬ g'awˬ taˍ laˬ ve chaw, 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ gaˬ e ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ laˬ hehˇ jaˇ leh awˬ, laˬ kaꞈ laˬ maw jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh le, 19 nyi hk'a gaˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ, 14 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ 40 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 60 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Leh le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. Awˬ lawn k'o, le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ, 15 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ e ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'oˆ a laˇ k'o, a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ, laˬ hehnˇ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ hk'e jaˇ laˇ k'o kaꞈ, le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui g'a gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve le chi ve lehˬ, k'oˆ guiˇ sha kaꞈ hpehꞈ a laˇ k'o maˇ sha mehˍ. Le chaw kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a miˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o le luˉ chiˇ veu laˇ leh, neˇ hui mvuhˇ miˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw luˉ keu a laˇ k'o yehˬ kaꞈ luˉ paˆ e leh le chaw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ chiˇ veu la ve mehˍ. Awˉ k'aꞈ nyu vaꞈ g'aˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ chiˇ veu la ve, le iˉ kaˆ poˬ chiˇ veu la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te leh iˉ kaˆ yaꞈ la hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o lehˬ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Leh le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ miˬ haˍ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ te chehˇ a ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ. Le yehˬ hawˉ yehˬ na le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o miˬguiˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ g'a nyi ve mehˍ. Le miˬguiˬ yawˇ ce la ve miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o miˬguiˬ hk'aw iˉ kaˆ nehˆ jaˇ k'o paˆ ce la ve. Le hk'e k'o, peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ le nawˬ บ้านดอยแหลม yuˬ laˇ yuˬ le บ้านดอยแหลม hpawˇ yuˬ le naˍ le ngaˬ mehˍ aˉ heˆ le naˍ le. Nawˬ le mehˍ aiˉ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬ paˆ keu leh le chaw kaꞈ miˬ paˆ te pehˍ ve mehˍ. Le paw lonˉ ผู้ใหญ่บ้าน kaꞈ le teˇ g'aˇ paˆ te pehˍ ve le a nyi hk'awꞈ paˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o miˬ paˆ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve le miˬguiˬ yawˇ ce la ve iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ te leh miˬguiˬ jiꞈ kaꞈ teˇ geh luˉ ce a laˇ k'o hehnˇ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hawˉ yehˬ na teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ pehˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faꞈ mehˍ. Hk'e k'o le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ sa taˇ nyi sheˍ le naˍ kuˉ g'uiˬ maˇ k'oˆ le, naˍ piˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve le. Hk'e te leh iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suhˍ haˆ yaꞈ e maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ htoꞈ ve le iˉ kaˆ biˇ siˆ ve naˉ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ k'oˆ naˍ kuˉ g'uiˬ kaꞈ hk'e k'o iˉ kaˆ htoꞈ leh le luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le. A nyi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ maˇ k'oˆ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve chaw hk'e te leh iˉ kaˆ htoꞈ htoꞈ ve teˇ hpaˍ le hpehꞈ nga e ve chaw 8 ha pa te leh 9 ha pa 10 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ duˇ k'ai chehˇ ve mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ le mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ haˆ haˆ luˉ yaꞈ e g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ duˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ gu chehˇ awˬ ve naˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaˇ heˆ htaˇ kaꞈ le maˇ gu law k'o mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ iˉ kaˆ htoꞈ leh luˬ ve seˆ ve chi hk'e teˇ g'a hpfuhˇ ve law k'o lehˬ tu la maˇ gaˬ oˬ le. Shaˍ teꞈ k'o shaˍ le cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ nehˆ baˬ peuˬ e k'o g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ leh awˬ leh meuˇ law k'o heh tehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ le hpu diˍ baˆ jehˇ teˇ hpaˍ g'a yehˇ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu yuˬ yehˇ maˇ g'a ve kaꞈ teˇ yanˇ law k'o le mvuhˇ miˬ ve hpu teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ le g'a ga ve htaꞈ pa taw le chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ภัยพิบัติ k'oˆ ve naˉ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve chaw yaˇ te a ve maˇ heˆ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ la ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ miˬ ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yehˇ k'ai ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ca tawˍ baˬ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. G'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faꞈ mehˍ le. Iˉ kaˆ laˬ oˬ k'oˆ a laˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ teˇ hpaˍ haˆ gu le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ laˬ jaw ve htaꞈ pa taw maˇ keh awˬ dawˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ gaˬ la taˍ oˇ hk'e teˇ dawˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ k'o iˉ kaˆ gaˬ la laˇ k'o g'awˆ gu maˇ taiˇ ve le. Hk'e k'o yehˬ hk'aw ve mawˇ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ สี่แยกสารเด็ก k'oˆ ve naˉ le chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ maˇ gaˬ heˆ htaˇ Center Fest teˇ taw ve สี่แยก teˇ maˬ cawˬ ve le สี่แยกสารเด็ก k'oˆ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw สี่แยกสารเด็ก k'oˆ ve chaw le awˬ hawˉ awˬ na awˬ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ hk'oˆ awˬ kaꞈ k'ai leh awˬ hawˉ awˬ kaꞈ miˬ k'oˍ le awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve le awˬ hawˉ kaꞈ teˇ caˆ k'awꞈ te bvuhˇ pawˍ leh k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, สี่แยกสารเด็ก le, co hawˉ miˬ k'oˍ hk'aw teˇ caˆ hui ve awˬ hawˉ ve teˇ caˆ naˉ le, iˉ kaˆ teuˇ ve ceˇ le awˬ na awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a suhˍ haˆ luˉ k'ai maˇ gaˬ leh iˉ kaˆ teuˇ ve naˉ, hk'e k'o kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e k'o le สี่แยกสารเด็ก awˬ hk'aw lo co miˬ k'oˍ hawˉ awˬ hawˉ miˬ k'oˍ hawˉ cuˬ hawˉ loꞈ e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ lawn k'o jaw k'ai ceˇ mehˍ le สี่แยกสารเด็ก hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ meuˇ naˆ awˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Taˇ g'aꞈ geh le a yehˇ yehˇ k'ai awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o iˉ kaˆ teuˇ g'a k'o maˇ mawˬ law k'o g'aꞈ keu law k'o mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ paˍ e k'o le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaˇ kaꞈ g'aꞈ maˇ g'a te laˇ ve k'oˆ ma le, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ตลาดสามแยก k'oˆ ve naˉ le, สี่แยกแม่คาว gaˬ leh po htoˇ mvuhˇ yeˬ hpehˇ keu laˇ ve cawˬ ehˉ jaˇ ve maˇ heˆ le. Kaˇ g'uˇ suhˍ ve a ma k'oˆ le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ suhˆ baˬ tuˬ ve oˇ ve kaꞈ suhˆ maˇ g'aˇ oˇ ve k'o mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hehˇ jaˇ ve, kaˇ kaꞈ le a yehˇ yehˇ g'a g'aꞈ k'awꞈ la ve le yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ teuˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw g'aꞈ geh a k'o kaꞈ le hpuˍ hpuˍ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ ve awˬ yanˇ law k'o le, yaꞈ k'aw ceˬ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ k'ai kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o naˉ, ca jaw a heꞈ mehˍ le. Maˇ heˆ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ daꞈ kaꞈ hk'e te hkanˍ g'aꞈ k'ai ve law k'o le mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ htiꞈ daꞈ la ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve law k'o aˬ miˍ hk'a dehꞈ hpaw leh a yehˇ yehˇ g'a g'aꞈ ve mehˍ le. อุบัติเหตุ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo สติ g'a te ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e oˬ ve htaꞈ pa taw le loꞈ e la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ a naˍ โควิด kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ le tcuhˍ yehˇ naˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ chu piˇ chi kaꞈ le suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ chehˇ heꞈ ve yoˬ. Tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve le chu piˇ g'uiˬ caˉ dawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˍ yehˇ naˍ leh shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui caˉ dawˬ ve law k'o le tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ daꞈ ve suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ hpehꞈ heꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ ca naˍ ca gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ taˍ ve suhˆ geu naˆ tsuhˇ le chu piˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ dawˬ ve law k'o tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve yoˬ. Leh le tzuhˇ yeˬ naˍ ve le chaw teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ hawˉ ma caˉ dawˬ ceˇ. Zuhꞈ hawˉ ma chi lehˬ neˉ hui le tzuhˇ yeˬ lawˆ naˍ chehˇ ve tzuhˇ piˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le tzuhˇ piˇ tuˬ ve awˬ caˆ naˉ le oˇ teˇ hpaˍ lawˆ naˍ chehˇ a ve g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve ceˇ. Lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui tzuhˇ yeˬ naˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o zuhꞈ hawˉ ma caˉ dawˬ ceˇ le. Leh tcuhˍ yehˇ naˍ ve law k'o chu piˇ le caˉ dawˬ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ tcuhˍ yehˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yehˇ g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ yehˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ naˉ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ tcuhˍ yehˇ a naˍ te leh kaꞈ โควิด a naˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ leh faˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le teˇ naˍ liꞈ htaˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ 25 อำเภอ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ kuˬ a paˆ leh a kuˬ ve mehˍ le. Aˬ laˬ hk'e 8 วินาที hk'e ceh kuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ข้อความ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve hpawˇ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a shu ve โทรศัพท์ maˇ bvuhˬ ve cawˬ laˇ. Chi จังหวัดเชียงใหม่ 25 อำเภอ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le awˬ kaˍ awˬ nu maˇ heˆ le. ngaˬ hui จังหวัด Ciˇ maiˍ leh awˬ hk'a peu-eˬ ngaˇ จังหวัด le, yaꞈ nyi lawˇ nyi k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ maiˍ 25 a hpuiˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ kuˬ a paˆ leh a le, le kuˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw hpaw awˬ moˍ teˇ hpaˍ le, chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ kuˬ law ceˇ le. Ngaˬ hui จังหวัด Ciˇ maiˍ 25 a hpuiˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkawˇ kuˬ ve kaꞈ g'a kaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, liꞈ teˇ hpaˍ le, Htaiˇ liꞈ maˇ k'oˆ Kaˇlaˇ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo หน่วยงาน ปภ k'oˆ ve naˉ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ paoˉ hto piˇ g'a tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ hto piˇ k'ai tuˬ ve lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hehnˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi k'ai g'a peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ ป้ายทะเบียน k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. ป้ายทะเบียน chi teˇ hpaˍ maˇ nehˉ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve le, mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ ป้ายทะเบียน g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ภาษี g'a keu chehˇ ve le, mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hkeh le le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo yehˇ chehˇ ve lehˬ, ภาษี g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawˍ kaˇ chi teˇ hpaˍ ป้ายทะเบียน le maˇ nehˉ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le ป้ายทะเบียน teˇ hpaˍ naˉ, awˬ meh kaꞈ maˇ tawˆ-o ve le. Aˬ ma k'oˆ le, mvuhˇ yiˍ mvuhˇ cha teꞈ jaˇ leh naˉ le, awˬ mehˆ maˇ moˍ ve naˉ le, chi hk'e hpehꞈ leh nawˬ hui leh maˇ ca pa ve law k'o kaꞈ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. ป้ายทะเบียน leh piˍ jaˇ laˇ leh, liꞈ mehˆ bvuhꞈ nehˉ-a ve teˇ hpaˍ mehˇ ve law k'o, le สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo nawˬ hui ป้ายทะเบียน chi teˇ hpaˍ ca k'awꞈ yuˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui leh ป้ายทะเบียน le mawꞈ htawˍ kaˇ nehˉ-a ve chi naˉ, maˇ yuˬ pa ve law k'o le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Liꞈ mehˆ mehˇ-oˬ ve naˉ le, liꞈ mehˆ mehˇ leh g'aw kaꞈ g'aw maˇ g'a ve chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ ca pa leh mawꞈ htawˍ kaˇ hk'e te nehˉ-a leh yehˇ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Muiˉ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ 2000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ mehˆ maˇ tawˆ ve naˉ le, mawꞈ htawˍ kaˇ ป้ายทะเบียน teˇ hpaˍ chi hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve law k'o le, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai leh ca pa hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui nehˉ-a kaꞈ le g'aw maˇ g'a ve law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kuꞈ ca la cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ leh hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mawꞈ htawˍ kaˇ ca htiꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ป้ายทะเบียน chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ leh ป้ายทะเบียน nehˉ-a leh kaꞈ liꞈ mehˆ maˇ mawˬ mawˬ-e, liꞈ mehˆ mehˇ-oˬ ve le, chi hk'e te nehˉ-a leh g'aw maˇ g'a ve law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mawꞈ htawˍ kaˇ yehˇ chehˇ ve ป้ายทะเบียน liꞈ mehˆ mehˇ-oˬ ve le, liꞈ mehˆ mehˇ-oˬ ve chi hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve law k'o, yuˬ leh สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ca pa hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Liꞈ mehˆ maˇ mawˬ kaꞈ hk'e te nehˉ-a leh g'aꞈ toˆ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ lehˬ le 2000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, ป้ายทะเบียน chi teˇ hpaˍ ca pa ve lehˬ le, ca pa ve teˇ yanˇ htaˇ กรมการขนส่งทางบก k'oˆ ve le, oˇ teˇ hk'aˇ ca pa hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, ค่าบริการ k'oˆ ve naˉ le, ป้ายทะเบียน awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'oˆ ve lawˬ ve คำขอ k'oˆ ve naˉ, liꞈ k'uˉ hpu 5 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh, ป้ายทะเบียน hpu le g'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ ve naˉ le, teˇ maˍ ve aꞈ 100 baꞈ ceˇ le, teˇ maˍ ve aꞈ 100 baꞈ ceˇ mehˍ le. Le, teˇ maˍ ve 100 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ leh mawꞈ htawˍ maˇ k'oˆ kaˇ maˇ k'oˆ naˉ le, ป้ายทะเบียน teˇ hpaˍ ca pa ve law k'o le, awˬ suhˉ ca k'awꞈ pa ve law k'o, kaˇ naˉ le chi ve awˬ kaˇ le, 205 baꞈ hk'e g'a peuˬ ve yoˬ le. ป้ายทะเบียน awˬ suhˉ ca k'awꞈ pa ve law k'o, 205 baꞈ le สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a piˇ ve yoˬ. Mawꞈ htawˍ law k'o le, mawꞈ htawˍ law k'o naˉ le, liꞈ te ve lawˬ ve 5 baꞈ ceˇ, ป้ายทะเบียน teˇ maˍ tiˉ keu law le, mawꞈ htawˍ law k'o hk'awꞈ nawˉ ceh le teˇ maˍ tiˉ keu ve. Hk'e k'o, mawꞈ htawˍ law k'o ป้ายทะเบียน awˬ suhˉ pa ve law k'o 105 baꞈ ceˇ, kaˇ law k'o 205 baꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o, hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ g'a nehˉ ve le. Kaˇ law k'o le, yaꞈ hk'aˇ mawꞈ htawꞈ law k'o hk'awꞈ nawˉ paˇ 1 maiˬ ceh tiˉ nehˉ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ htawꞈ law k'o ป้ายทะเบียน awˬ suhˉ ca k'awꞈ pa yuˬ ve law k'o 105 baꞈ naˉ le. Kaˇ law k'o 205 baꞈ ceˇ le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca te ve le k'oˆ k'o le, สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo g'a ca te ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ k'ai leh g'a ca pai ve mehˍ le. Nawˬ ve คู่มือรถ le, hk'e te leh nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชน teˇ hpaˍ yuˬ leh สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ leh g'a ca pa ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ maˇ g'a hpiˆ maˇ g'a yaꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taꞈ ceˇ mehˍ le, aˬ miˍ chawˆ la ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve aˬ miˍ chawˆ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e g'a te faˍ cawˇ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ awˬ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า geh awˬ le อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve lehˬ, teˇ yanˇ le, yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'eun teˇ hpaˍ awˬ caˆ pawˍ ve maˇ heˆ kaꞈ paˆ a ve yehˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ tawˆ la ve le, aˬ miˍ chawˆ ve maˇ heˆ kaꞈ le, neˇ hui yehˬ hk'aw aˬ miˍ ปลั๊กไฟ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ tuˇ taˆ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ leh iˉ kaˆ chaw mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ chawˆ ve le, aˬ miˍ chawˆ k'o chaw aꞈ kaꞈ aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve mehˍ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ mvuhˇ htehˆ keu ve le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ saˍ taˇ g'a kaˇ-oˬ laˇ, chaw aꞈ kaꞈ mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ, awˉ k'aꞈ nyuˇ aꞈ kaꞈ mvuhˇ htehˆ pehˍ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ htaˇ le, k'ai kuiˬ awˬ ti awˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ ti te mi to maˇ k'oˆ heh hk'aw taˇ chehˇ mehˍ le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te a laˇ k'o, aˉ po k'o hk'aw haˆ hpaw chehˇ, suhˆ cehˬ hawˉ kaꞈ taˇ chehˇ mehˍ le. Suhˆ cehˬ aꞈ kaꞈ mvuhˇ htehˆ keu a laˇ k'o, neˇ hui aꞈ kaꞈ mvuhˇ htehˆ pehˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve aˬ miˍ hpawˇ hpehꞈ la ve lehˬ, teˇ yanˇ aˬ miˍ caˆ pawˍ e ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ chawˆ ve, nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ chawˆ ve le, yehˬ hk'aw aˬ miˍ toꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, pa haˉ lonˉ yoˬ chi nyiˇ yanˇ kaꞈ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo jaw k'ai maˇ g'a ve le, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o awˬ baˬ hpawˇ g'a chehˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˬ miˍ le ca chawˆ puiˉ ve law k'o naˉ, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ pawˍ leh le, aˬ miˍ chawˆ ve chi hk'e hpehꞈ ve law k'o, aˬ miˍ chawˆ chehˇ ve aꞈ chaw aˬ mawˬ k'o teˇ pawˆ teˇ taˇ pawˆ ga-e mehˍ le. Teˇ g'aˇ aˬ miˍ chawˆ chehˇ ve mawˬ leh nawˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ keu leh ca g'awˬ piˇ k'o, nawˬ aꞈ kaꞈ chawˆ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ law k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, aˬ miˍ chawˆ chehˇ ve aꞈ chaw mawˬ ve law k'o naˉ, teˇ pawˆ teˇ le laꞈ sheh yuˬ leh taˇ ca g'awˬ tawˆ-e mehˍ le. Nawˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ chawˆ k'ai la ve. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ k'o le, hkuˇ nyuꞈ tcuhˉ laꞈ dawˇ tcuhˉ ve maˇ heˆ kaꞈ, aˉ taˍ du teˇ hpaˍ, hpa teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a hpeh g'awˬ tawˆ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ nawˬ laꞈ sheh yawˇ aꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ chaw caˉ htaꞈ caˉ chawˆ laˬ puiˉ ve le. Hk'e k'o, aˬ miˍ chawˆ chehˇ ve chaw aˬ mawˬ law k'o, teˇ pawˆ teˇ laꞈ sheh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawˬ te leh ca tcuhˆ g'awˬ tawˆ ve taˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ tiꞈ te leh, aˉ taˍ du maˇ k'oˆ le, hkuˇ nyuꞈ tcuhˉ laꞈ dawˇ tcuhˉ maˇ heˆ kaꞈ hpa hpeh g'awˬ tawˆ la oˇ hk'e teˇ hpaˍ te leh ga hpehꞈ ve ceˇ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ yehˬ le le kaꞈ hk'aˆ a oˉ k'oˆ ve cawˬ ve le, aˬ miˍ chawˆ a laˇ k'o aˬ miˍ g'awˬ yaꞈ tuˬ ve naˉ le, oˇ ve teˇ hpaˍ k'ai leh aˬ miˍ haˆ g'a ca tiˇ pehˍ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chaw aˬ miˍ chawˆ chehˇ ve mawˬ law k'o naˉ le, teˇ pawˆ teˇ laꞈ sheh ca tcuhˆ g'awˬ ve taˇ te le. Oˇ hk'e te ve law k'o lehˬ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui aˬ miˍ chawˆ chehˇ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ ma ve chawˆ chehˇ law k'o naˉ le, oˇ ve naˉ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le haˆ g'a g'awˬ baˬ piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ laˬ kuiˬ haˆ g'a yuˬ baˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'aˆ a oˉ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve haˆ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh nawˬ hui hk'e te pawˆ ga ve law k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ law k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ chawˆ pehˍ la ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ miˍ chawˆ ve chaw lehˬ le mawˇ e ve law k'o teˇ pawˆ teˇ teˇ hkawꞈ hkawꞈ k'awˇ k'oˆ ve le, เบอร์โทร naˉ le แพทย์ฉุกเฉิน ve เบอร์โทรศัพท์ 1669 chi ve htaꞈ haˆ g'a hto piˇ ve yoˬ le. Mawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh haˆ g'a ga la tuˬ awˬ pon naˉ le, maˇ heˆ kaꞈ naˬ ve chaw aꞈ g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yaw haˆ k'ai tuˬ awˬ pon 1669 k'oˆ ve naˍ baꞈ mehˆ chi kaꞈ yehˬ aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ aꞈ mehˍ. Le hk'e te leh aˬ miˍ chaw ve chaw teˇ g'aˇ ga tawˆ g'a leh shaˉ maˇ g'awˬ ve law nyi ma suhˍ teˆ teˆ maˇ k'ai law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui puiˉ ve naˉ le, awˬ lawn shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, nyi ma suhˍ teˇ hk'aˇ g'a nyiˉ piˇ ve le. Chi kaꞈ maˇ te puiˉ k'o maˇ hpehꞈ le. Yawˇ te ve nyiˉ ve kaꞈ จังหวะ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chaw การปฐมพยาบาล k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui maˇ hiˇ a ve chaw law k'o maˇ te puiˉ mehˍ le. Hk'e kaꞈ nyi ma suhˍ haˆ k'awꞈ teꞈ la g'a tuˬ awˬ pon le, chaw teˇ hk'aˇ laꞈ sheh hk'e g'a te nyiˉ piˇ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ จังหวะ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, suhˉ yoˬ ma maˇ heˆ kaꞈ พยาบาล hk'e teˇ hpaˍ law k'o yawˇ hui awˬ lawn shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, aˬ miˍ ca chawˆ ve law k'o naˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te ga cawˇ ve le. Teˇ pawˆ tiˉ teꞈ chiˉ laꞈ sheh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawˬ e pawˆ ga k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e te law k'o nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ chawˆ pehꞈ la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ kaꞈ chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o e, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ le, mawˇ kaꞈ chehˇ sha hehˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, mawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a naˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'o, maˇ chehˇ sha, caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw le, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o chaw mawˇ chaw chehˇ bawˬ ve nyi ma haˍ puiˉ ve le, a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve teˇ law sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. A pi ma teˇ g'aˇ ceˇ, a shaꞈ 70 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Aˉ hk'awꞈ teˇ chehˇ tcuh leh le, nyi ma i ve naˉ le, dawˇ i nyi ma i ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ nawˉ po hk'awꞈ pawˆ keu ve law ceˇ le. A loˬ, nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o shaˉ leh heˍ ve naˉ le, chaw mawˇ iˉ kaˆ hk'awꞈ pawˆ keu ve law ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ mawˇ a laˇ k'o le, nyi ma i puiˉ le, dawˇ maˇ ve, chehˇ bawˬ ve, nyi ma haˍ ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ jaˇ law mehˍ le. Chaw mawˇ chi nyi ma i puiˉ ve law mehˍ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ i ve ceh tiˉ maˇ heˆ, nyi ma kaꞈ i ve law le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te piˇ, naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te piˇ le. Chaw mawˇ kaꞈ awˬ chawˇ loˍ ve law mehˍ. Naꞈ uˉ meuꞈ ve le, chaw mawˇ mawˇ a laˇ k'o naꞈ uˉ kaꞈ meuꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yehˬ k'a hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ le a yiˇ hk'a dehꞈ te piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A loˬ le, chi teˇ law kaꞈ a loˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ pa awˬ e ประกันชีวิต ca te a law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yaˇ chi le awˬ pa awˬ e suh laˇ k'o ประกันชีวิต teˇ hpaˍ hpu teˇ diˬ lonˉ g'a ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve caˇ ve dawˬ ve law k'o lehˬ le, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ dawˆ pehˍ la ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ luˬ k'ai peuˬ ve naˉ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o yaˇ chi teˇ g'aˇ chaw le, awˬ pa awˬ e suh piˇ dawˇ leh le, mawꞈ htawˍ biˇ liˆ teˇ hpaˍ ca tawˆ baˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le, mawꞈ htawˍ htiˍ suh k'o, awˬ pa awˬ e le ประกันชีวิต te a ve hpu baꞈ g'a-o dawˇ leh naˉ le, oˇ hk'e te ve law ceˇ le. Nyi sheˍ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e le paw laˇ taˍ ve awˬ bon kaꞈ leuˇ leh le, suh tuˬ kaꞈ te la ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ ca lawˇ nyi, taˇ ca naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ yeꞈ caˇ laˇ k'o awˬ yeꞈ yuˬ baˬ haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ naˉ le, chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ ve chi teˇ hpaˍ le, haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ leh le, นายกรัฐมนตรี kaꞈ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ g'a hkiˉ g'a faˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ ve naˉ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, neˇ hui ve mawˇ ca hawˇ e k'o e pawˇ jaˇ ceˇ le, teˇ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ e k'o e hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Aˉ hpiꞈ maˇ k'oˆ, hpuiˇ shuˍ hpu kaꞈ le awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ceˇ le. Hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ puiˇ cawˬ ve diˇ diˇ mehˍ le. Aˬ ma te kaꞈ awˬ puiˇ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o mawˇ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ hawˇ maˇ g'a maˇ law k'o le, awˬ mehꞈ g'a ve taˇ k'oˆ awˬ puiˇ ceh kaꞈ maˇ g'a la ve le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh hawˉ tawˆ e g'a leh awˬ hpfuhˇ daꞈ leh g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ, taˇ kaˍ hpawˇ, กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. A loˬ le, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi sheˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a jaˇ mehˍ. Suhˆ muiˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, sa maˇ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'oˆ k'o le, a loˬ te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ le, teˇ yaꞈ tiˉ taˇ ti k'oˆ ve chi aꞈ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ k'oˆ ve, teˇ yaꞈ tiˉ taˇ ti ceˇ, aˬ maˇ kaꞈ teˇ yaꞈ tiˉ ti k'o le maˇ jaˇ laˇ k'o awˬ hpfuhˇ yawˇ e ve naˉ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ teˇ yaꞈ a tcuhˉ tcuhˉ tiꞈ ceˇ le. Oˇ hk'e te k'o teˇ yaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ yaꞈ cawˬ ve law k'o, neˇ hui muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui a shaꞈ htaꞈ hu g'a-o ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, teˇ pawˆ lehˬ te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ga-o mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ a laˇ k'o lehˬ, sa maˇ miˬ te le, hpeuˆ muiˉ miˬ te le, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuh suhˍ le, chi hk'awꞈ paˇ maˇ mvuh suhˍ pehˇ jaˇ, maˇ mvuh suhˍ nawꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o maˇ mvuh suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'e k'o lehˬ maˇ mvuh suhˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o laˇ yaˇ suhˍ, laˇ yaˇ suhˍ kaꞈ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ nawꞈ jaˇ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e tuˬ naˍ le lawˬ nyi-a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ la yaˇ miˬ te-a ve dawˇ law ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ la yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve law k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ jiˬ tcuhˇ g'a shehˍ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o dawˇ law-a ve hk'e le, biˇ lawꞈ la ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ law k'o dawˇ law ve teˇ ceuˬ le, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve k'o teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ le. Neˇ hui teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo le chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ le, a loˬ ngaˬ kaꞈ shawˉ naꞈ law k'o lehˬ mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ haˆ g'a taˍ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve yoˬ mehˍ. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo shawˉ awˬ hpaw maˇ jaˇ mehˍ le, liꞈ henˇ yehˬ maˇ awˬ ve hpaw ve yoˬ le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Mawˬ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ ve law k'o, haˆ maˇ k'ai ve law k'o le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ e la ve le. Kaˇ naˍ maˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a keu-a cawˇ law mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ le hk'aˇ jaˇ laˇ k'o, kaˇ naˍ maˇ kaꞈ peuˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shawˉ naꞈ law k'o teˇ naꞈ tuˬ le, yaꞈ puiˉ law k'o teˇ naꞈ haˆ zuhꞈ le, awˬ lawn k'o teˇ naꞈ maˇ zuhꞈ k'o teˇ naꞈ tuˬ maˇ gaˬ la ve le. Hk'e k'o shawˉ awˬ lawn k'o lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu heh piˇ le. Miˇ chaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hkuˇ nyu teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. yoˬ le. A yiˇ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ leh liꞈ hiˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh hiˉ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e a yiˇ maˇ te piˇ law k'o, yaˇ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, shu law maˇ shuˍ ve law k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma i dawˇ i le shu aꞈ yaꞈ taw ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o kaꞈ, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le awˬ suhˉ hpaw laˇ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ kaꞈ vuiˬ piˇ g'a k'o, hk'a dehꞈ nyi leh vuiˬ piˇ le. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ลงทุน ve lehˬ le, mehˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le, g'a ve hpawˇ teˇ cawˬ ve mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve lehˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ liꞈ hiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 740 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hkui tcuhˉ k'o naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ le, k'awꞈ mehˉ k'awꞈ heh kuiˬ heh beuˬ naˍ ve le, uˉ k'oˍ muiˬ ve, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ uˉ k'oˍ te muiˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ le, naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ kaꞈ 700 g'aˇ hpaˆ te leh, Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ ve le, migraine k'oˆ ve naˉ le, uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ tiˆ diˆ diˆ te naˍ ve chi kaꞈ le, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ mehˍ le. Naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˇ daꞈ la na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui comment kaꞈ g'aw k'ai shaˍ naˉ. Hk'e k'o, YouTube paˇ g'aw lawˇ g'aw le, DH maˇ k'oˆ le, เขมิสรา ลาหูซูซู awˬ viˉ ma na yawˬ Bank le, จ๋ามู yaˇ buiˉ ธิตา อภิชา le, ngaˬ pi hpaw liˇ KDF le, nai hkio ceˇ yaˇ buiˉ ngaˬ lehˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve mehˍ ceˇ oˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ YouTube paˇ awˬ taˆ la leh, Laˇ huˍ hkawˇ na la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ nyiˇ ma kaꞈ le awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh, huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ hui geh kaꞈ laˬ chehˇ ve mehˍ maˇ jaˇ k'oˆ ve ceh yoˬ ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Na re pa ai kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ heh aˉ hpehꞈ nai hkio ธนพัฒน์ JM le, awˬ viˉ ma na tehˉ จันดี k'oˆ lehˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ. อริชา maˇ k'oˆ ดารุณี awˬ viˉ ma na tehˉ le, ประสิทธิ์ จ๋ามู kaꞈ loꞈ la leh le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Na lonˉ yinˉ kaꞈ le comment teˇ hpaˍ g'a ga bvuhꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ ve 750, 700 g'aˇ hpaˆ ve naˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ le laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ la yaˇ suhˍ hk'aˬ hk'e le ceˇ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui taˍ nawꞈ geh heꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ, huiˍ hpuiˍ hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ awˬ pa dawˆ pehˍ piˇ ve ceˇ, ceˇ oˬ le. Oˬ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw laˬ ve naˍ le, hk'aˬ hk'e naˍ le. Hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ le. Saˍ laꞈ ma awˬ teˇ meunˍ baꞈ ve maˇ g'a-o laˇ ceˇ, maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. Sa taˇ g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ, รัฐบาล awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ heꞈ ve le. Chi teˇ hkui le, hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le. Yaꞈ nyi hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha